batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم وبعد. بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja yó jehésor mutaallik hotá. Jehés hoóde Bangladecor ere zoutuk hoóde eri. Ar cúdor mutaallik hotá. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة. Eddur óilde Kuran ayat. Yar baade, واتقوا الله لعلكم تفلحون. Eddur óilde Kuran ayat. Allah subhanahu wa taala ibá óilde Sura Al Imran or mazé ayat nombor 130. Ibár torjoma só. Ó mor uore iman ainno de manúic ókkol, hoyek gunna gorí ricwot no háiyo. Hoyek gunna gorí ricwot no háiyo. Allah taalare dhorat táko, taki tuáñra najat fa fan. Hotá buijjó né? Eddur óilde torjoma. Tóile ibár tofsir ká gorí sai. Allah subhanahu wa taala ye imandaror, yani mumin bandare cúdor lenden ar cúdor hár, cúd hár de inottú rokédde. Cúd hár de inottú rokédde. Musolmanor gair zin asé, ítarare Allah subhanahu wa taala ye hedayot di no farer kiyá? No dedde. Kiyá? Yián báfa foribó. Islamor kiyólla Allah hedayot di, Musolmanor kiyólla Allah hedayot di, yián báfa foribó. Kiyólla? Jahiliyotor zamanar mazé gair muslime koroz dito de muddot diyóre. Yani tará koroz didde din mokor gorí. 2 macor lok, 3 macor lok, ya 2 bosóror lok, 1 bosóror lok. Endilla thaim mokoror gorí koroz dito. Hér bútore di no farile hoyek gunna gorí thiañ loito. Yani cúdor cúd, cúdor cúd. Beggún milai beci beci thiañ bonito, endilla gorí thiañ loito. Etolla Allah subhanahu wa taala ye imandarore najayez hók lon ar maincór mal doulot borbad gorónottú roker de. Hotá buijjó né? Kiyólla zano né? Añára tuáñra Allar beci boro adoijja bonda. Hétolla añára hon nobir ummot saá foribó. Ar tokuwar hókum di nejador wada diyé de. Tokuwar hókum di nejador wada diyé de Allah subhanahu wa taala. Ki mani? Porhezgar boni fari, tokuwala boni farile jonnot dibo de, yiánor wada diyé de. Hotá buijjó né báiyain? Etolla hoódde. Allah subhanahu wa taala ye jahannamor dor, yani jahannamor hotá hoór, yar bade jonnotor lamba curar hotá hoór, ayat ibar mazé tofsirot. Iín hoónor moksód óilde imandar maincóre azabottú basai jonnotot nizaibolla. Toi kiyá maincé nobuzér? Eéngorí rasta ókkol dahái didde Allaye. Toi kiyá maincé nobuzér? Ó Allar bonda ól, ummote Muhammod ól, ki óiye de tuáñrattú? Tuáñra iín sára tuáñrar fet fari nofaribá. Jehez noloile tuáñra zer fóoret di nofaribá. Zoutuk noloile tuáñra zer fóoret di nofaribá. Zoutuk lon, mane, yáni jehez lon. Cúdor, cúdhor, jehez lor, cúdhor. E aijjó wokto asé. Kuran hádis loi solibálla kucíc goró na, musolman báiyain. Ar nizor bou, nizor zi, nizor de asé beçi, bou, zi, bibi, iínor hotá no manibá, biya cádi goráite. Kiyólla? Ítara dini mosala no zane. Telibizon zowal sai, kaferor ham cíki, góror mazé yó beçaindóre iín cíka. Ítarar hotá no dóri no fare beçainde. Ham iín beggún gorér ítara. Kiyólla? Telibizonor zowalot deké de iín hása buli tháre dua. Hálekin kafer ókkolor usul, Yahudi Nasarar usul, Hindu ókkolor rosom, baf dadainor rosom, hoto kisimor gorór beggín hurafat, hurafat ar kessú no. Iín beggín mubazziror bútore. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين hoiyé de no fúno né? Kiyólla cádi biya, cáda cádi biya goró na. Goto hailla hoiyí, añárar ma Hozrot Aisha Siddiqar biya hondilla óiye? Hé, añárar ma Hozrot Fatima radiyallahu taala anhar cádi hon cúrot gorí goijjé? Iín onorare hoiyí de né. Wallahil azim, endilla gorí biya goillé Allar rahmotottú borkot nazil óibo. Hono ekkán gór, ze maiyafua biya dibar cómot mazé mohór hom gorí loiyó, jehez no do, foicá tái bade yó jehez no do, duniyare deháibolla, maincóre deháibolla, tuáñre bála hoibolla, tuáñre foicá ola hoibolla. Iín tú basiyóre zodi tuñí cádi biya diyó de óile, tuáñr der fua ibar gór zindigir mazé no báñgibo. Kiyá? Allar rahmotottú borkot fuañti táibo de. Allaye ítarare sobor ola banaibo de. Hotá buijjó né? Allar torfóttu faiba de modot, soboror modot Allar torfóttu faiba de. Ze hono ekkán cádi biyar mazé nazayez ham no, hurafat no, gana baza, nas gan goron, iín goron, un goron, un goron, dhoilla bodhoilla ham ókkol asé. Iín beggún félai di, Allah, Allar Rosule zeén hoiyé, Rosul sallallahu alaihi wasallame zendilla biya goijjé, Rosul sallallahu alaihi wasallamor zerfan zendilla gorí biya diyé, endilla gorí biya cádir hamore zodi añára anjam di de óile, Incállah, biiznillah, añárar biya cádi yó Allah subhanahu wa taalaye hítarar dorozar mazé foóñsai, inor ajor añárar uore Allaye foóñsai dibo. Kéyal rikká goríba de. Biya cádir mosola háile tuáñre hoilam de, ita bedi kobul. Diyal hotá, mane, añí hotá añí hoi aiccúm, incállah, bari bari. Hotá buijjó né? Ijab, háñ de, kobul gorón. Ar buijjó né? Dua gaba, wali ulamar, maibaba, mortbaba, kefaya. Ei cúrutor bútore abar neka cúrutor mazé in aibiya. Ó báiyain, keén wali boinno de tuñí góror, tuáñre góror sóddor banai diyé de Allaye kiyólla? Tuñí ítarare, tuáñr matahátor mazé ziín asé, iín buzgóne kabul goríbolla bóli no né. الرجال قوامون على النساء hoiyé de kiyólla? Tuáñrare maiyafuaindor uottú sóddor banai diyé de kiyólla? Ya tuñí sóddor no baniyóre, sóddor no boniyóre, tuñí boufuaindor hotá dóriyóre, edún tuáñr sain bigén goródde. Kiyólla? المرء يقيس على نفسه. Buijjó né? Kiyas gorí, nizor uore kiyas gorí hoóidde hotá iín. Endilla añárattún óito sar, óito sail, lekin Allar rahmot. Ze fuain añára yó uddí, bou añára yó indi. Honó ekkán biya cádir mazé añára endilla gana, dul bazana, e zoutuk luwa, jehez luwa, mohorana dóra, ze fuain uddí, tinnúa uddí, mohorana no dóri. Ítara zedún kúci di edún. Hotá buijjó né? Ar ítararó hoi di de, añára zettarán di fari ettarán. Endilla óile hotá hoitó aiccó, noóile no aiccó. Wallahil azim. Tuáñrare sóon gorí hoiddé báiyain. Zedún fúnor beggúnore hoiddé. Biccác goijjó añár hotá yián. Makka Corifor mazé tákiyóre. Wallah, wallahi. Aijjó honó ekkán ham, ricwot diyóre Allah ye añáre no goraba. E Saudi Arobor mazé beca beci maincé muckil ókkol hól giyé, añár tamam muckil hól Allah ye goijjé. Allattú dua goittám, ó Allah, ricwot no loito ham, tui añáre ricwottú basai. Kiyá hoi fari de, masala, الراشي والمرتشي كلاهما في النار. Doiya loiya duni zon jahannamor mazé. Ar uggwá hádis córif yián de onorar mon diya enni hádis córif ibá ódde cútor mutaallik. Hotá buijjó né? Tóile ibár mazé 73 cútor mutaallik 73 gán doroza asé. Hotá buijjó né? 73 gán cút hoiyaré de, cút loiyaré dibo de, sáza dibo de. Ére bútottu ziyán cóñço sáza asé, yián óilde nizor maáre neka goijjé de endilla. Hoto boro hotá sób yián. Beggúnottú boro boro cút óilde musolmanor izzot borbad gorí dóngco gorón, tobah gorí zon. Musolmanor Islamor mazé ekkán izzot asé. Ei izzot yiánore tuáñra dóngco goródde. Tui mane sáza to tui faibi, tui ga ga faibi de na. Ricwot hoódde yiánor, jehez loódde yiánor. Lekin izzot, Islamor izzot, musolmanor izzot borbad goródde yián tamam musolmanor uore foijjé. Hotá buijjó né báiyain? Tamam Islamor uore dabba foijjé. Islamor nam ar izzot ar borbad gorí don, yián hoódde. Beci boro hotá musolman bái ól. Beci boro hotá bái ól ar bóinain ól. Cút ar jehez honó forok nái. Inottú basi faribó, inottú basa foribó. Noóile búka tákon afzol beci. In gorónottú bare, in loiyóre hoónottú bare búka tákon afzol beci. Búka tákon afzol beci, beci bála. Yáttu boro boro sáza, fuinto boro hásol hotá. Yáttu boro boro sáza asé, in zodi fuinto mone hoó dóile beci lamba ói zargói. Hásol hotá, zubani boyan gorír, lekár baade, acá gorí fori amol goríba buli. Hotá buijjó né? Tóile báiyain, añí yián hoitam saidde. Ziyán Allah ar Rosule mana goijjé, yián añára goittám kiyá? Hé? Yián zodi añára félai dite óile Allah ye añárar tamam sizor mazé borkot dibo. Añárar tamam dua Allah kobul goribo. Halali geza hó, halali ham goró. Allah ar Rosule ziyán hoiye yián goró. Ziyán mana goijjé yiánottú ruku rakó, nizor adde nizor fuain saindor bou zindor. Dóilla bodóilla gorí ricwot no háiyo. Kuran hádis loiyóre amol goró. Noóile zindigi hótom. Jahannamot zaibolla ham no goijjó báiyain. Jonnotor ham goró. Házaro kisimor cút asé. Hás gorí besa kinar mazé, códorir mazé, hár hamor mazé ricwot asé. Huciyar, basi basi solibálla kucíc goró. Kiyá? Tuñí indú rastattú háñçi zodde suk asé de, no, emikká sai sai zodde honnán di jaddu asé, honnán di keñça asé, honnán di asé, gat asé. Sai sai zodde, din Islam hoó de yíanoré. Islamor din ó endilla, hudal lil muttaqin. Hotá buijjó né? Duniyait mazé aiyóre húc sambailló de yían di óite, koborot za foijjonto ze manúiccúaye honó guná ham no goré, íbare hoó de muttaki. Hotá buijjó né? Hozorot Ubay ibne Kaab ottu fusár goijjé Hozorot Umar radiyallahu taala anhu. Hoto boro khalifatul muslimin, hoto boro sáhaba, zibare dekíle rastar mazé cóitan dagói de, endilla uggúa Umar ibne Khattabe fusár lodde Ubay ibne Kaab ottu, "Ya Kaab, ya ibne Kaab, tokwa hare hoó?" Te Kaabe buzái diyé, "Ya Umar, tokwa hoó de ín no sinó niki?" Hoó de, "No zani de, tuáñttu fusár gorír." Tokwa hoó de óibare, ze manúiccúa honikka zaibar cómot har dahar zonottú za forer, keñça zalir bútottu za forer. Zaibar cómot mazé manúic íba keéngorí zaibo, hoó suorore. Hoó de manúic íba zaibo de hoó suorore kuttaiyoré keñçar mazé, zalir mazé no baze fán. Yá yó keñça zalir honó keñçar mazé no bazibólla buli hoó suor dóriyoré no zodde. Yá yó koboror mazé zaibar cómot mazé héndilla gorí za foribó. Noóile háir nái. Zedin goríba goró goi, don sompottire zendilla goríba goró goi, buijjó né, koborot za foribó. Koborot zaide tokwa loi za foribó. Tokwa hon, tokwa ola keéngorí boniba? Tokwa ola bonite hedayot fa foribó. Hedayot yián Allattú magiyóre ula foribó. Allah hedayot yián ene no dibo tuáñre. Buijjó né? Hedayot yián ratiya tahajjud nomaz fori uçí Allattú magi hedayot loiba, hedayot zettór mazé tuñí hedayot yapta ói zaiba goi, tóile tuáñr bútore onek Allar dor foida ói zaiba goi. Allar dor foida óile tuñí honó ekkán guná goríbolla tuáñr dile mone no hoibo. Íbare hoó de tokwa ola manúic. Hotá buijjó né báiyain? Ar basi solibólla kucíc gorá foribó. Toré boni Adom banaiyé de, afzalul makhlukat toré hoó de. Mane tamam makhlukottú toré basi loiyé de. Tolla jonnot banaiyé de. Ei jonnotor ham goró. Duiyan sis duniyar mazé, bála ar bura. Buijjó né? Bas, ín forok gorí farilé, ar manilé, ar mani amol gorilé, jonnote jonnot báiyain. Eggúa gura at baiya fet, íbare porwaric goríbolla, íbare boraibólla, e diggín toóñsa kiyólla gorá foredde. Manúic haçor, kotol gorór, suri gorór, zena gorór, dhaka dhalor, eén gorór, oón gorór, ruza no rakór, nomaz no forór, keén gorí tuáñra musolman, tui iman aniyóre eén gorí borbad kiyólla zor gorí? Há, uán hotná zor táikka de né. Motor agottú toba goillé beggín Allah maf gorí dibo. Zani fúni goillé honó Allah maf no goríbo báiyain, mani loiyó. Hotá buijjó né? Zani fúni háddormi goródde. Ekkána gorí takot toré diyé de Allaye hoek bosórolla. Tui yían loiyóre edin toóñsa goródde, tui dabdaba lofódde duniyair mazé. Maincóre manúic no sinor. Honíkare tui ana no gorór, honíkare tui dam no dor, tor mone ze mone hoó héen goródde. No goríc ó bái. Ó mor bái, no goríc, mori zagói foribó. Wallahi no tákibi. Tákito buli boro boro manúic ókkol, foicá ola, don sompotti ola, ín tákito, dabai ocúd gorí. Basuni nái, honíkka no basibi. Etolla hoódde amol goríle jonnote jonnot. Uggwá cáire hoór, جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جائے تماشا نہیں ہے۔ Duniya yián dil lagade zaga no, yián duniya yián ibrot goríbar, ibrot hásil goríbar zaga. Hotá buijjó né? Yián tamacá goríbar zaga no, ibrot hásil goríbar zaga. Buijjó né? Ricwot háile honó ebadot kobul no óibo, ar honó dua kobul no óibo. Acá gorí lamba beci ói zargói kilip, Acá gorí fori amol goríba buli. Ar no buzíle dui ekbar gorí fúni aile buzóno táibo. Ar aijja kissú hotá ekkena iya gorí hoó giyé, maf gorí diyo. Ar tuáñralla buli hoóidde de bái, yián fúni ókkololla buli. Keén goríba? Tuáñra ekkena sói buli ore fúni amol goríba buli kucíc goríba. Acá gorí fúni amol goríba buli. Duar dorhas onorá bái Makka Mukarrama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Aró hotá asé, incállah, sámor boyanor mazé iín boyan gorá zaibo.